Sa headlines kan mga barata, Mayor Nelson Ligacion pinabura ng pagkakaigwa ng economic zone kumpara sa kahagadan na ideklara ang Naga bilang highly urbanized city. Mandatory drug testing sa Philippine National Police Camarines Sur, ginibo ka nakalis na simana. Ido na pinutulan ng bitis, padago sa nagpaparahay sa sarong klinika digdi sa Naga. Mga atletang Negenyo na nagpartisipar sa Batang Pinoy na natawan ng medalya, tinawan onra pa kang lokal na gobyerno kang Naga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Mayor Nelson Ligacion kang syudad ning Naga mas pinag-eegota na magkaigwanin economic zone ang Naga kumpara sa pagiging highly industrialized city. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung si Alcalde Nelson Ligacion ang haputon kung ari ang mas matimbang sa saiya na makakadara ni dakulang tabang sa mga taga-Naga ang pagdeklara bilang highly urbanized city o ang pagproklamar bilang economic zone sa 25 hektaryang hiwas sindaga sa Upper Barangay. Diretso ang kasimbagan kang alkalde na mas pabor siya sa presidential proclamation para sa economic zone. Kung ako po pagpapapiliyon, iinuton ko po itong kuyan. Hinahagad ta presidential proclamation declaring these 25 hectares as an economic zone or industrial park. Kung may dideklara bilang economic zone ang 25 hektaryang lote sa Barangay Carolina, Syudad kang Naga, makrear man subot ini din panibagong oportunidad din trabaho asin pagpapabaskog sa ekonomiya kan syudad. Pag nangyari po ini, taigwa na po nga ni naghahalat na sarong investor, may mga madaragdag pa, maarabutan na iba pang mga investors, makakapag-crear po ini nin pagpapabaskog kan ekonomiya kan Naga, pag-crear nin mga trabaho of around 10,000, mas maray po ini sa syudad. Sa isyu kang resolusyon kang sangguniang panglunsod na naghahaga na may deklara bilang highly urbanized city ang Naga, sa iya man subot ini pinagrerespeto alagad padago subot pinaghahanap ni Alcalde Ligacion kung sain na aspeto makakatabang sa mga taga-Naga kung may dideklara ini. Padagos ko pa pong hinahanap ang dahilan. Ano ang advantage, ano ang dadarahon na karahayan kung ang Naga magiging highly urbanized city? As against sa status tangon yan as a component city. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, yaon pa ang pagmaawot kang lokal na gobyerno kang Naga na maging highly urbanized city alagad para kay Mayor Nelson Ligacion, kay puan na maging malinaw ang mga binipisyong dadarahon kaini sa mga taga-Naga oras na madeklarang highly urbanized city na ang Naga. Kaya makuha si kinakaipuan ng mga investments pero dahil ko man sinasabi na dahil na kita mag-aspirar bilang highly urbanized city. Ang gusto ko lang maging malinaw sa tuya si mga benepisyong dadarahon kayan, si mga advantages na madadara sa mga tao, sa mga Nagenyo. Sa iba pang bareta, sa laog kang simanang ini, hahalato ni Mayor Nelson Ligacion kang syudad ning Naga ang request kan mga empleyado kang City Hall na gustong mailipat nin ibang opisina. Susog kay Mayor Nelson Ligacion, kay puan may marhay na rason ang sarong empleyado sa paghagad niya nin transfer. Ang mga request na mariresibi kan opisina ni Mayor Nelson Ligacion ang pag-aadalang paman asin madesisyon basado sa balidong rason kan sarong empleyado. So, malinaw po yan. And kung mapupwede, hanggang unya na simana na lang. Dahil na ako ma-entertain after this week. And let it be known also na pag-aadalan pa po ang sa inyong request for transfer. I have commissioned a team to do the same. Okay? Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Attorney PJ Barosa kan Education Scholarship and Sports Office na papakarayon ang Pacol Sports Complex asin planong magkaigwa nin Sport Academy ang syudad ning Naga.
Inisubuot ang sugo sa iya ni Alcalde Nelson Ligacion. Huli kaini pinaghahagad na subuot niya ang site development plan kan Pacol Sports Complex para sa posibleng pagpapatugdok ninda nin ibang sport facilities na mayo pangunyan sa syudad ning Naga. Igwa na pong sugo sa tuyaan sa tuyang alkalde na pakarayon ang Pacol Sports Complex. Magkaigwa kita ng Sports Academy. So yan po ang direksyon ta. Ngunyan po pigahagad ko na si site development plan kang Pacol Sports Complex. May mga bakante pa po ba duman ng mga lote. So ang direksyon ta po malaga na nito ng mga bagong building na makater duman sa mga sports na mayo pa duman. Padagos pa sa mga bareta, PNP Camarines Sur nakikisumaro sa pagselebrar kan Ethics Day ngunya na aldaw sa bilog na nasyon. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Ngunyan na aldaw pinagsisilibrar ka ng Philippine National Police ang 29th PNP Ethics Day sa bilog ng Pilipinas. Sa Camarines Sur Police sa Provincial Office, kasubagong aga, bisita si Attorney Edman Pares, ang Assistant Regional Director Kanapolcom Bicol. Tangani nga magtaunin giya sa mga kapulisan sa Tamanggibo, kasabay kanse ng pagtatong serbisyo sa publiko. And also we would like also to take this opportunity to express our sincerest thanks sa ating honorable speaker. Despite his busy schedule, he was able to come and grace the occasion and give some insights and words of encouragement sa ating mga PNP personnel po. Kasabay man ka nasabing programa ang pagtaunin award sa First Provincial Mobile Force Company kan Camarines Sur Police Provincial Office sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Publio Mariano Maestrado. Kaibahan si Police Captain Rick Rehinale sa pagtuman kan mga ini nintabang sa mga nangangaipo sa sendang nasasakupan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, ido na pinagputulanin bitis sa banawaan in Minalaba, Camarines Sur, padagos pang pinagbubulong. Yan ang iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado.
Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padago sa mga bareta, makahirak ang sarong ido sa banwaanin Minalaba, Camarines Sur matapos ining putulanin bitis sa inutan. Yaon ngunyan pinagbubulong sa sarong veterinary clinic digdisan Naga ang idong may pangaran na B-Boy. Detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Facebook post si Sir Jonathan Brito kang Minalaba, Camarines Sur, pagkaherak ang sayang namamatayan sa sitwasyon kang sayang atama na ido na si B-Boy na pinutol ang bitis. Asin kaanggotan sa persona may kagibo kaini sa sayang ataman. Sa sarong veterinary clinic sa siyudad kang Naga, nadara si B-Boy sa paay kang tabang ni Ma'am Patricia Jilin Credo na naherak sa kamugtakan kanasabing ido. Huli taka po subot sa budget para mapabulong si B-Boy kaya naghagad siya ng donasyon. Bako man subot ini ang enot niyang pagtabang sa mga nabibiktima nin pangmamaltrato na hayop. Ang reason ko po kung hadota hinabangan ko dahil sobrang hirap po ako duman sa ido. Kang nahiling ko po si Post, grabe po as in namumundo ako at naanggot po at the same time dahil kumbaga po nakahiling na naman ako ni Ido na arog po ka ng ginibo na para sa ko very frustrating po makahiling ng arog ka na sitwasyon. Uminabot naman subot sa 29,130 pesos ang final billing kay B-Boy. Asin nakatipo naman si Ma'am Patricia hali sa mga donasyon ng 26,607.80 pesos. Inabutan mi man sa nasabing clinic na pinagbubugtakan ng swero ni Dr. Monique Dasilio si B-Boy. Sinerongan niyo po siya kasi yun na nga pong inat-ngat niya na kanina. Tapos nagpalit na din po kami ng bandage po sa lugag niya. Ngunya na si Mana pinaglalooman na makakaluwas na si B-Boy asin maparahay kang inabot na tama hali sa maringis na personang may kagibo kay ni. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, nasangatanan kaso ang mga suspek na sinda Arnel Sarte asin Merrick Santos parehong taga Concepcion Grande, Syudad ng Naga. Matapos ang ginibong anti-drug buy-bust operation kang nakalis na Domingo sa Zone 1, Barangay Concepcion Grande, Syudad ng Naga. Aaboton subuot sa 2 gramo nin shabu ang na-recover kan mga otoridad na nagkakantidad ning 13,500 pesos. Nasa kustodiya ng unyan kang Naga City Police Office ang mga nasabing suspek. Sa iba pang police report, mandatory drug test pinagkondusir sa Camarines Sur Police Provincial Office bilang parti pa kan sa indang internal cleansing. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa padagos na ginigibong internal cleansing sa hanay kan PNP ka nakaaging simana, ginibo ang mandatory drug testing sa mga kapulisan kan Camarines Sur Police sa Provincial Office. Sigun ki Police Major Maria Victoria Abalaing ka nakaaging bulan ni na Oktubre na drug test sa mga kapulisan taong 2022 sa nagluwas na resulta mayo man ni nagpositibo sa nasabing test. Alagad ka nakaaging simana ginibugiraray ang mandatory drug testing sa mga pulis kana CSPPO como parte kan internal cleansing. A mandatory drug test was conducted last Monday po para po ito po ay part pa rin po ng internal cleansing ng ating PNP and syempre po we wanted to serve with utmost dedication nga po na we prove na hindi po tayo engaged into illegal drugs. So isa rin po yun sa part ng ating program ng internal cleansing ng PNP. Mayo pa manin eksaktong pensa asin bulan kuno arin malwasan resulta ka nasabing test na obetong masyertong mayong embalto sa illegal na droga ang perang pulis sa probinsya. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, LGU Camarines Sur natawan award kan Department of Health Bicol sa katatapos na
11th Serbisyong Salud, Bicol noon na pinaggibo kan nakalis na simana sa syudad ng Legazpi. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Ang banwanin San Fernando, Camarines Sur, ang saro sa mga banwaan sa probinsya, anigwanin na pasilidad na nagtatabang sa mga hoben na may kinakaatubang na problema. Kaya ka nakaaging simana, pigtaw ka na Department of Health Bicol an award como adolescent friendly na dakula man na ikinaugma ka na lokal na gobyerno kan San Fernando. Bunga ini kan sa mga ginibok ang sa tuya mga health personnel, lalo-lalo na sa tuya pamangkin si Cathy Mabulo, akin ni Manong Amang Mabulo. Siya nagpuon kan sa muyang adolescent health center, igwang opisina dyan sa RHU na nagtututok sa salud ng mga adolescents, especially si mga kumisa maya man nga yung minamating mga hilang pero emotional mga problem sa love life, problem sa siyempre pag aali sa puberty, may mga changes sa imong hawak. Kumisan na naiintindihan, kumisan may mga depression, kumisan may mga teenage pregnancy problem. So, di rin din maisabi sa magulang o sa mga amigo, ibang center na pwede nila dumanan para ma-address yung mga issues na kaipuan na masimbagan, lalo na sa adolescent health. Apwara sa nasabing award, kabali pa sa pagresibing onra kan banwaan, gikan sa DOH Bicol, ang serbisyong salud Bicol nun manungod sa mga paagikan paglaban kontra COVID-19, asin practice safe sex para sa Healthy Pilipinas 2022. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, saro si Mark Dominic Colliantes kang Naga College Foundation na nagrepresentar kang syudad ng Naga sa katatapos na palaro kan Batang Pinoy ngunya na taon na pinaggibo sa Ilocos Sur. Nakasungkit nin Bulawan na medalya si Mark Colliantes sa event na archery, kaibahan ang ibang atletang Nagenyo na parehong nagdara nin onra sa syudad. Sa lado kan Education Scholarship and Sports Office na pinapamayuhan man ni Attorney PJ Barosa, may insentibo man subuot na itinao ang syudad ng Naga sa mga nakakuha ng medalya sa nagtapos na Batang Pinoy. Medyo masaya din po kasi for the last time po, nakahakot din bonggol. Opo. Ano si event na pigbalihan ninyo? Archery po. Archery. Sa archery, pera ang mga naging kakumpit ninyo? Kami po, halos 9 lang po kami. 9 lang. Sa pirang medal ang nakuha kang Naga sa archery? Halos po 10 po. Igon 3,000 sa gold, second may 2,000 and then 1,000. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.